taas siit Riobeti jalgpallistuudiost on pühapäev ja meie oleme füüsiliselt kindlasti valmis, aga vaimselt ilmselt ka rääkima teile täna õhtusest suurest jalgpallist, mis toimub Hispaanias. El Clasico on tulemas. Täna siis Madridis, Real Madrid versus Barcelona ja no need kaks meeskonda on omavahel kohtunud sadu ja sadu kordi. Nii on, jah. Kui võtta kõik tõsised mängud, kuhu lähevad siis Hispaania liiga meistrite liiga, kus on kohtutud omavahel mõned korrad. Hispaania karikas ja omaaegne Hispaania liiga karikas, siis 232 mängu ja seal on veidi parem saldo on siis Realil 93 võitu 90 Barcelona vastu. Kui panna omaaegsed mingisugused sõprusmängud ja nii on ta naljamängud ka otsa, siis tegelikult see saldo läheb rohkem Barcelona poole kaldu. Aga noh, see ajalugu, sa siin eeter väliselt mainisid, et ajaloos pikalt täna rääkima ei hakka, ma ikkagi kasutan juhust ära ja ikkagi meenutan mõned asjad. Sinu ajalotunnid on hästi huvitavad. On, et inimesed alati kirjutavad ja ütlevad, et Toomas räägi pikemalt. Räägi ajaloost. Ehk et tegelikult lugu on selline, et need omavahelised mängud sõltumata ajaloost on põnevad, aga ajalugu ikkagi räägib sellest, et Real siin koduväljakul Santiago Bernabeul on olnud parem. See võitude suhe on 63-26, nii et Barcelona jaoks siia Madridi tulek on kindlasti keeruline koht. Ja võib-olla tasub mainida ka veel seda, et noh, näiteks omal ajal suudeti neid mänge mängida ka skooriga 11-1, 43. aastal üks karikamäng niimoodi Reali kasuks pöörati ja kui mõni nüüd ütleb, et oi, et tänapäeval enam sellised asju ei juhtu, siis meenutame, kui palju väravaid on siin need satsid meistrite liigaski kas löönud või sisse lasknud. Ja meenutame kas siis seda, et 2010. aastal Barcelona võitis Reali 5-0, nii et ma usun küll, et igal juhul siin nii-öelda nalja saama hakkab ja igavaks siin kindlasti ei lähe. Ei saagi minna, sest see on nüüd tegelikult Barcelonale põhimõtteliselt küll viimane võimalus teha Real Madridi elu tuliseks teel Hispaania meistritiitli poole. Tabeli seis siis on selline, et Realil on 75 punkti ja Barcelonal 72 punkti, Realil üks mäng vähem peetud. Mõlemaid meeskonda me nägime nädala sees mängimas meistrite liigas ja läks kuidas läks, aga suures plaanis me võime öelda, et tugevam Real Madrid Bayerni vastu kahe mängu kokkuvõttes sai edasi ja Barcelona jäi selgelt ikkagi Juventusele alla ja see koduväljaku 0-0. Noh, kuidas me ka ei vaata, ikkagi üks löök raami natukene murelik Barcelona poolt. Ei, igal juhul, et see, millise nii-öelda tuhi pealt tullakse sellele mängule täna, on täiesti erinev, et Real mängis kaks, noh, väga ikkagi sellist, noh, ütleme nii, et lustakat mängu Bayerni vastu lõpukutest tuli seal läbi väikse väristamise kenasti välja see, mis seal lisa ajal juba toimus, et noh, loomulikult seal võibolla natuke oli abiga kohtunikelt, aga nii see jalgpallis käib, samas ikkagi see oli muljet avaldav, kuidas oma võimalused ära lahendati ja kui sa lööd ikkagi Bayernile, ainult üks mees juba lööb Bayernile kahe mängu peale viis äravat, ehk et Cristiano Ronaldo, siis see on kõva ja samal ajal siis hoida, noh, ütleme nii, et Juve on meeskond, kes seda võibolla üldse kõige paremini suudab, aga hoida kahes mängus Barcelona nulli peal. Noh, ma arvan, et seal samamoodi, nagu me oleme varem rääkinud, kindlasti Zidane vaatas neid mänge. Tema teab kindlasti, kuidas hoida Messi ja Suarez nulli peal. Neymari pärast pole vaja üldse muretseda. Ehk et Neymar peab ju selle mängu vahel jätma. Ehk et selles mõttes siin on ikkagi Realil koduväljak kõik need eelnevad mängud, plus see, et neil on ikkagi, noh, kas või see, et nad võivad ka viiki lubada lõppkokkuvõttes. Neil on üks mäng varuks ja kolm punkti varuks. Ja nüüd tuleme kõik asjad on Reali poolt. Ja tuleme selle Barcelona, just täpselt see ka veel, et Barcelona viimased mängud võõrastel väljakutel. Võtame koduses liigas Malaga, võtame selle PSG mängu 0-4, Malagaga võõrsil 0-2, Juventusega võõrsil 0-3. Ehk et kiired arvutused ütlevad, see kokku teeb 0-9. No seal on üldse Barcelona puhul, noh, mäletame nüüd ja võibolla enam ei mäleta peale ju Juve teist mängu, aga seda PSG vastu välja tulekut, eks ju seda 6-1. Noh ja mis juhtus järgmises mängus, me nägime seda ka, et kaotsid. Just, et tundub, et seal see mentaalne pool ja see mänguks ettevalmistamine, et see natukene on Luis Enriquel käest ära läinud. Ehk et see superstaaride punt ikkagi nii-öelda tähtsatel hetkedel on natukene hakkanud võibolla praegu väris
välistama. Ja nüüd tagantjärgi võiks öelda küll, et ilmselt pahandan paljusi Barcelona fänne, aga ütlen nüüd lõpuks selle välja, mida olen tahtnud ammu öelda, et see PSG vastu väljatulek oli koba. Nii, selle me kuulsime ära, aga see koba oli selles mõttes kahtlemata ju meelde jääv koba. Lionel Messi, kui me võtame meile klassiku puhtalt, kõlab küll uskumatult, aga oma viimase värava lõi aastal 2014. Ehk siis ta lõi hat-tricki ja pärast seda mängu pole ta löönud mitte ühtegi väravat. Kui sa oled 21 neid löönud, siis võibki puhata. Ainuks omavahel. Siis väike paus võib sisse tulla, et isegi Ronaldo jääb temast juppmaad maha. Et see tõepoolest, et nende 21 hulgas on kaks kübarrikki ja peale seda teist ei ole nüüd mõnda aega tulnud. Noh, saab näha, kas see motiveerib meest natuke rohkem või hoitakse teda samamoodi kuival nagu seda tegi Juve. Ehk et Messil kindlasti on siin tõestumise koht, sest Messi, kui jätta need Juve mängud kõrvale, tegelikult oli päris heas hoos jälle, et noh, koduses liigas Hispaania liigal omaselt nende alumise otsa satside vastu nendel Reali ja Barcelona sugustel tuleb suhteliselt hästi üldjuhul välja ja seal nad saavad särada. Nüüd tõehetk on ikkagi siin omavahelises mängus. No sellest me oleme ka rääkinud nendes meistritiitliga ülekaalutes, kus Barcelona väravad 70% tulevad siis nii-öelda ees ründeliinist. Ehk see on põhimõtteliselt see kolmik. Nüüd seda Neymari ei ole ja samal ajal Real Madridi kaitsemängijate poolelt on tulnud tänavusel hooajal 13 väravat ja Sergio Ramosest oli siin juba juttu. No Ramos saab ära mainida siin, et selle hooaja esimene mäng Camp Nou on ju peetud. Ja Barcelona oli lähedal koduväljakul võidu võtmisele, aga takistuseks sai Ramose peab ära. Just nimelt päris mängu lõpus jälle. Ehk, et ja nüüd tuleme Zinedine Zidane seeria juurde, kes siis alustas neid El Clasico kohtumisi eelmisel aastal, suutis võita 2-1. Ja see on nüüd tegelikult Zinedine Zidanele esimene El Clasico, mis mängitakse Reali koduväljakul. Ja kolm El Clasicot ilma kaotuseta peatreenerites on suutnud ainult alustada selline mees nagu Radomir Antic ja see oli ka päris ammusel ajal aastal 1992, nii et Zidanel on võimalik teha taas ajalugu. Jah, nii on, nii et ilmselgelt võib päris julgelt öelda, et sel pühapäeval otsustatakse ikkagi Hispaania meistri tiitli saatus. Ja läheme ja teeme oma ennustuse. Ennustuse puhul tuleb veel rääkida võib-olla natukene sellest Realist ja sellest kui pikk on see sinne Zidane'i pink. Gareth Bale'i ei ole ja nüüd on juba kõvasti käinud jutud selle ümber, et Gareth Bale ei saagi enam nii lihtsalt väljakule. Ehk noored, uus generatsioon tuleb ja võtab ära. Me oleme mitu korda näinud, kuidas pingilt tuleb Morata, kuidas pingi pealt tuleb sealt Vaskes ja saavad üli hästi hakkama, vaatad paremini kui see kuulus kolmik. Ronaldo pingi peale sellises mängus loomulikult ei jää, aga ma veel kord ütlen, et neid käike Zidanel on tohutult palju. No loomulikult tal on palju, et võib-olla võrdlus Barcelona just, et tal on neid natukene rohkem, et Barcelona on ikkagi toetunud väga konkreetsetele meestele ja kui seal noh, ütleme nii, et võib-olla Arda Turan ei olegi kõige parem näide, aga kui sul isegi Turan, kes on kõvasti hooaja esimesel poolel mängida saanud, isegi mõned väravad löönud, kui sellised mehed on ka vigased ja siis avastab Barcelona sugune meeskond, et tal on pink lühikseks jäänud, siis see on natuke imelik. Realil tõesti seda probleemi ei ole, et seal ikkagi on mängumehi natuke rohkem. Ja nüüd me kuuleme seda, kuidas see mäng täna lõpeb sinu arust. No see on üpris kindel, et et sa saad pihta. olen üpris kindel, et Real võidab selle mängu. Et võib olla, et teha seda natukene põnevamaks, siis ütlen, et Real võidab selle skooriga, kus ka Barcelona lööb vähemalt ühe värava. Ma meilegipäst arvan ka, et Real võidab, aga ma ei saa siis seda sama enam öelda. Ja ma lähen selle peale, et El Clasicod on ikka jälle pakkunud ka selliste võitluslikku meelelahutust ja nüüd kui Barcelonat ikkagi teksti ka füüsiliselt jõuliselt kõvasti sellesse Kuipersi poolt vilistatud mängus meistrite liigas, siis mehed on natukene vihased ja tulevad ja elavad kõik välja ja ma ütlen, et selles mängus tuleb vähemalt üks punane kaart. Kummale meeskonnale ma ei tea, aga üks punane kaart tuleb. Päris hea on. Ei, see on hea ennustus ja tõenäosus on kindlasti üpriski suur, et ilmselt nüüd tähelepanelikumad kaasamängijad või päriselt ennustajad panevad kõik Barcelona võidu peale. Nii on. Vaatame seda mängu täna õhtul. See on vaatamist väärt. Ja kohtumiseni juba tulevastel nädalatel.
Väärast nädalt oli päris hea reis. Jah, see ei öelnud mingit korradi siis, kui jõulu on tulnud. No võtme teeme, kui mätas on kuiv. No vaatame seda mängu ja elame kaasa. Ja kohtumisel juba siis, kui päriselt ka on plusskraadid ja mätas hakkab kuivama. See kuivum peab. Ei ütle siis.